Хәылбзиақәа, асааҭ 20 ыҟоуп, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа». Сареи Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәеи ҳазыхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Мышқәак раԥхьа абылтәы ахәԥса шьҭыҵит, уи иахҟьаны абылтәы ҭирҭақәа рҿы агәаранқәа шьақәгылеит. Ауааԥсыра абылтәы нҵәаанӡа, мамзаргьы иара ахәԥса иҵегь еиҳахаанӡа аҭаҭәара рҽазыршәон. Аԥыза-министр Александр Анқәаби Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи реиԥылара мҩаԥысит. Дара алацәажәеит амшцәгьақәа рышьҭахь аиҭашьақәыргыларатә усурақәа имҩаԥыргаз атәы. Ареспубликатә аунитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагоит Кьылашәыртәи аихамҩатә вокзал азааигәареи Ешыратәи адәыӷба аанҿасырҭа аҿаԥхьеи рҿы. Хҩык Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа актәи аканал аҿы ицо еицырдыруа ателехәаԥшратә дырраҭара «Умники и умницы» рхы аладырхәуеит. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы абылтә азҵаара ҵарны иқәгылоуп, уи ахә ашьҭыҵра инамаданы. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥган аиԥылара. Уи иалахәын ҳтәылахь анефть аалыҵқәа аазго аилахәырақәа рнапхгаҩцәа. Ҳтәыла ауааԥсыра еиԥымҟьарада былтәыла реиқәыршәаразы мҩақәас ирбо иазааҭгылеит. Уажәазы иҳамоу аинформациала, аилахәыра АЗИД иатәу абылтәы аҭирҭақәа рҿы абылтәы ахкқәа зегь рымоуп. Абри атәы аанацҳауеит аилахәыра АЗИД апресс-маҵзура. Иара убас уаҟа иазгәаҭоуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи амаҵзурақәеи зегь былтәыла еиқәдыршәарц шрылшо. Дара анаҩсгьы абылтәы ҳтәылахь аагаразы азҵаарақәа рыӡбара иаҿуп. Шьыжьнаҵы абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы амашьынақәа рацәан. Ауааԥсыра абылтәы нҵәаанӡа, мамзаргьы иара ахәԥса иацырҵаанӡа аҭаҭәара рҽазыршәон. Уи иахҟьаны агәаранқәа шьақәгылеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Уажәы ижәбо акадрқәа аҳабла ҿыц иҭаҳхит. Абылтәы аҭаҭәаразы амашьына рныҟәцаҩцәа агәаран иқәгыланы иԥшуп. Араҟа 92-тәи, 95-тәи абылтәқәа ыҟоуп. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу Алхан иатәу ари абылтәы ҭаҭәарҭаҿы, излаҳарҳәаз ала, макьана абылтәы рымоуп. Агәаран аҿы ҳзырцәажәаз рахьтә имаҷҩым абылтәы абжьааԥны еиԥш акәымкәа, инацны аҭаҭәара ҳгәы иҭоуп ҳәа ҳазҳәаз. Сааҭк ҵахьеит. Ара ҳгылоуп, ҳазыԥшуп, аочередь дууп, аха иаҳҵои, ҳазыԥшуп. Уажәы знык абылтәы ҭаҭәарҭа аҟынӡа шәнеир, абжьааԥны еиԥш иҭашәҭәарц шәгәы иҭоу, мамзаргьы хәыҷык инеиҳаны иҭашәҭуа? Хәыҷык инеиҳаны. Уаҳа џьаракыр шәыҟазма, мамзаргьы иаразнак арахь шәааиуа? Саан. Иаба? Маиак аҿгьы саан, Синопгьы саан, аха уа даара ахә цәгьахеит абензин азы. Сара ара сазааигәоуп, иҭасҭәоит ҳәа сахьааиз ус саанхеит, бџьагьы ыҟаӡам рҳәоит арахь сахьазыӡырҩуа, нас сцо-саауа, нас зынӡагьы исызхаӡом иҭоу азыҳәан саангылеит. Уажәы акоронавирус аҵыхәала зегьы анахь ҳаҩуа, арахь ҳаҩуа, ҳшыҟоу усгьы ижәдыруоуп азыҳәан, ҳусқәа ҳрыхьӡаӡом. Чамазик даҳбароуп, џьа ҳцароуп, џьа ҳароуп, ас иаҳмоур ҳанҵәеит. Инацҵаны иҭасҭәар акәхоит, избанзар ҩымш-хымш иҟалаӡом рҳәеит, аха иҵегь иҟамларгьы алшоит. Ҵуама шәгылоижьҭеи ара? Сааҭк аҟара ҳгылоуп. Ҳгылоуп, ҳԥшуп. Иахьа шьыжьнаҵы абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы еснагь еиԥшымкәа амашьынақәа шырацәаз убаратәы иҟан. Ауааԥсыра абылтәы нҵәаанӡа, мамзаргьы иара ахәԥса иацырҵаанӡа аҭаҭәара рҽазыршәоит. Џьоукы аканистрақәа рыла иаахәаны иргон, аха иҟоуп амашьына абылтәы абжьааԥны еиԥш иҭаҳҭәоит ҳәа ҳазҳәазгьы. Абжьааԥны ишҭастәу еиԥш иҭасҭәоит, запас ҳәа ҳагьаҳҵаӡом. Ус макьана нас азаправкақәа џьоуп, џьара-џьара. Ҳаздырам, иҟоу проблемас, аха Урыстәылагьы иацлеит рҳәеит, арагьы иацлоит, нас аҳәааҿ иахьахыргогьы џьыка ахәқәа, наверное, уи ҳа иҳаздырам, аҳәынҭқар иразҵаатәуп, издыруа, знапы злаку. Аҵыхәтәантәи аамҭазы абылтәы ахә иахьацло акәзар, уи амашьына рныҟәцаҩцәа агәынамӡара рызцәырнагоит. Акаамеҭ ҟарҵеит, ихаргалеит, ҳамч ақәхом, аха иҟаҳҵари агәаҟра аҟынтәи иҭоумҭәар иҟауҵои? Нас уажәы абжьааԥны еиԥш иҭашәҭәама? Запас ҳәа егьсеидру, ҳанаауа иҟало ҳбап, уажә иҳазхаша ҭаҳҭәеит ду. Есқьынагь иацырҵоит, есымза иацырҵоит. Уи азын акы ингылом, егьиуам, ахә иацырҵоит. Ҳамныҟәар ҟалома, ус ҳамур ҟалома, аԥара ҳамшәар ҟалома, ҳабацари? Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаагоз былтәы ҭаҭәарҭақәак рҿы абылтәы нҵәахьан. Иҟоуп 10-мш раахыс амашьына рныҟәцаҩцәа ирызҭаҳҭәо абылтәы ҳамаӡам ҳәа ахьҳарҳәазгьы. Ажәакала, абас иҟоуп абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа иахьа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымца нхамҩа аҭагылазаашьеи уи аиҭашьақәыргыларатә усурақәеи ирызкны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Ҭенгиз Гырџьын. Ҭенгиз Гырџьын излеиҳәаз ала, афымцатә цәаҳәақәа ахьылаҟәыз Очамчыра араион иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы арыцқьарақәа мҩаԥгатәуп. Иара убас афымца лашара амчхара еиӷьхарц азы Гагра араион Бзыԥтәи афымцатә станциаҿы атрансформаторқәа ықәыргылатәуп. Аусурақәа рымҩаԥгара аназгәаҭоу аамҭазы Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа, иара убас ақалақь Аҟәа ахәҭак афымца лашара рцәатәхоит. Аусурақәа хацыркхоит нанҳәамза 5 инаркны. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ажәалагала ҟаиҵеит аусурақәа рымҩаԥгаразы араионқәа рхадацәеи дареи еилацәажәарц. Аиҳаракгьы Гагратәи араион уажәы акурорттә аамҭазы уаҟа аԥсшьаҩцәа ахьырацәоу азы. Аԥыза-министр Александр Анқәаби Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи реиԥылара мҩаԥысит. Дара алацәажәеит амшцәгьақәа рышьҭахь ақалақь аҭагылазаашьа атәы. Александр Анқәаб еиликаауан ԥхынгәымза 4 рзы иҟаз аԥшасраан ихнашәаз аҩнахыбқәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа шымҩаԥысуа. Беслан Ешба иҳәеит, урҭ аусурақәа рзы иазоужьу аԥара ақалақь абиуџьет аҟынтә ишакәу. Аԥыза-министр аҩнеихагылақәа рхыбқәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ахьынӡанаго дазҵааит. Иара иазгәеиҭеит ақалақь ахатә харџьқәа рыла урҭ зегь рымҩаԥгара шзалымшо. Аусурақәа рымҩаԥгараан иаҭахуп атехника ҷыда. Ақалақь ахадара уи аҩыза атехника амаӡам. Ақалақь ахада Беслан Ешба иазгәеиҭеит рхы иадырхәо атехника ахатәы усҭкылаҩцәа рҿы ахә ахшәааны ишырго. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хәҭа-хәҭала ишымҩаԥгалахо. Ԥхынгәымза 27 ауха иҟаз амшцәгьа иахҟьаны аӡхыҵрақәа ақалақь ааха ӷәӷәа анаҭеит. Беслан Ешба иҳәеит ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа зегьы арыцқьарақәа шымҩаԥырго. Уи иара убасгьы иадыԥхьалоуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәеи аруааи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит имҩаԥырго аусурақәа рзы. Гагра араион ахадара иахьынӡалшо араионтә хәышәтәырҭа ацхыраара анаҭоит. Араион ахадара ахарџьқәа рҟынтәи ахәышәтәырҭазы ареанимобиль аархәеит. Уи иахҭынҵан 5 миллионки 857 нызқь мааҭ. Амашьына еиқәыршәоуп иахәҭоу амедицинатә мыругақәа рыла. Иара убас ақалақь ахадара рыбзоурала еиҭашьақәыргылан араионтә хәышәтәырҭа алабораториа. Алабораториаҿы ишьақәыргылоу амыругақәа аахәан ареспубликатә биуџьет ахарџь ала. Ҳаамҭазы алабораториа аус ауеит, уахыки-ҽнаки рыла 200-ҩык ауааԥсыра рыдыркылартә аҭагылазаашьа рымоуп. Алабораториа аиҭашьақәыргылареи мыругала аиқәыршәареи рзы 4 миллионки 100 нызқь мааҭ аԥара ақәхарџьын. Уи аԥхьа Гагра араион ахадара араионтә хәышәтәырҭазы арентген аппарат аархәеит. Иара убас ковид-19 зыхьуа ачымазцәа ахьышьҭоу аҟәшазы акислород баллонқәа 400 нызқь мааҭ рыхә ааган. Иаарласны урҭ ахәышәтәырҭахь инагахоит. Абаллонқәа рышьақәыргыларазы иҷыдоу аҭыԥ азырхиара иаҿуп. Апалатақәа рышҟа анагараз иаку акислород асистема ашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргоит. Гагра араион ахадара иара убасгьы ргәы иҭоуп ацхыраара лас машьынақәа ҩба раахәара. Акы Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ашҟа ирыҭахоит. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа аԥсахуп, иара убас ахәышәтәырҭахь уназго амҩаду ахәҭак акаҭран ықәҵоуп. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩа аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп адәыӷбақәа рныҟәарҭа амҩаҟны. Аус руеит Кьылашәыртәи аихамҩатә вокзал азааигәареи Ешыратәи адәыӷба аанҿасырҭа аҿаԥхьеи. Ари аус ахьынӡанаргахьоу Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥснытәи аихамҩа аҭоурых ҳалацәажәозар, 1962 шықәса инаркны акапиталтә ремонт мҩаԥырымгаӡацызт. Убри азоуп аамҭа-аамҭала анаплакы ахатә ԥара ақәхарџьны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зымҩаԥырго Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа инаркны Очамчыра ақалақь аҟынӡа. Аихамҩа аиҭашьақәыргылара ҳалагеит 2011 шықәса рзы. Убри аахыс ҳаҿуп ашьшьыҳәа. Уажәы ари ашықәс ҵыԥх аахыс, уаанӡа иҟаҵаны иҳаман ҳара, значит, Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа 104 километр капитальный ремонт ҳәа изҿу ҟаҵаны иҳамоуп. Аха астанционные пути нханы иҟан, убарҭ ашьшьыҳәа абарҭ аҩышықәса ҳарҿуп. Материалгьы хәыҷык ҳамоуп, железобетонные шпалы ҳәа аремонт аҟынтә инханы иҳамаз убарҭ ҳхы иаҳархәоит. Деревянные шпалы урҭ арахәара иаҿуп, ашьшьыҳәа иҳарҭоит, иахьаҭаху иҳаԥсахуеит. Уажә шәызҿу аусурақәа анбахшәыркәшо? Ари ҳа ҳусура аҵыхәтәа ԥҵәаршьа амаӡам, избанзар ара астанциақәа рацәаны иҳамоуп. Уажәы Ешыра, Кьалашәыр ҳаҿуп, нас Дранда, Аӡҩыбжьа, Очамчыра зҳәаз еиԥш, ҳрылагоит, аусутә рацәаны иҟоуп. Уи ари путевое хозяйство аусура нҵәашьа амаӡам. Сынтәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара раԥхьа иалагеит Очамчыратәи амшынтә баӷәаза азааигәара. 1700 метра инарыцны аихамҩақәа ирыҵаз амҿтә ӷәы рыԥсахит аихатәқәа рыла. Арҭ аусурақәа ирыцҵоуп аихамҩа ахьиасуа егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы. Баҭал Какулиа ибригада иалоу аус руеит Кьалашәыртәи аихамҩатә вокзал азааигәара. Ашпалқәа ҳаԥсахуеит еиҳарак ибааны иахьцо еиԥш, апромежуток аҟны икамҳартә еиԥш, ҳаихамҩаҟны апоезд ииасны ицо, промежутокла хԥа-хԥа, ҩба-ҩба иҳаԥсахуеит, иаҳа иӷәӷәахартә еиԥш. Уи нахыс бетонные шпалқәа ҳамоуп, урҭ ҳаԥсахуеит. Убыс иахьа ҳаауеит, шьҭа абри аҭыԥ аҟны ҳааихьеит, иҳаԥсахуеит абра ашпалқәа. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усқәа убасгьы ицоит Ешыратәи адәыӷба аанҿасырҭа аҿаԥхьа. Дара русура адәыӷбақәа рныҟәара иаԥырхагаӡам, избанзар ирдыруеит урҭ аихамҩа ианысран ианыҟоу аамҭа. Анаплакы аусзуҩцәа аихамҩаҿы имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс убасгьы амҩа акәша-мыкәша игылаз аҳаскьыни егьырҭ аҵиаақәеи хҵәаны идрыцқьоит. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥшаара еиқәырхаратә гәыԥи амцарцәара еиқәырхаратә ҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аԥшааратә усқәа раан дырбеит Афон Ҿыц ақалақь Ашьха Ақҩы акәша-мыкәша иҟоу абнараҟны иҟьалаз аурыс туристка. Аԥшаарақәа ирылагеит нанҳәа мза 4 ашьыжь инаркны. Ирыԥшааз Урыстәыла атәылауаҩ аиқәырхаҩцәа лыцны Афон Ҿыцтәи абаҩрҭыԥ аҟынӡа днаскьаргеит. Ақалақь ахь ишцоз дара ирԥылеит аурыс туристцәа рҭаацәа, урҭгьы ашьхарахь рымҩа хан. Аиқәырхаҩцәа ахәыҷы ԥшқа дызцыз аҭаацәа ирабжьыргеит, насгьы агәра ддыргеит ақалақь ахь игьежьырц. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи даҽазныкгьы иргәаладыршәоит ашьха ҭыԥқәа рахь аныҟәарақәа акыр ашәарҭара ду шацу. Насгьы ааԥхьара ҟарҵоит аԥышәа змоу ауаа рыцымкәа рныҟәарақәа ааныркыларц. Хҩык Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа актәи аканал аҿы ицо еицырдыруа ателехәаԥшратә адырраҭара «Умники и умницы» рхы аладырхәуеит. Нанҳәа мза 3 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы имҩаԥысит аҩбатәи алԥшааратә тур. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ареитинг змоу ателехәаԥшра адырраҭара ҳәа иԥхьаӡоуп акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аканал аҿы ианаддырбо. 30 шықәса ҵуеит аинтеллектуал дырраҭара «Умники и умницы» актәи аканал аҿы ицоижьҭеи. Сынтәа адырраҭара аҽалархәразы алшара роуит Аԥснытәи ашкол хәыҷқәагьы. Нанҳәа мза 3 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политика рзы аминистрра имҩаԥнагаз аилаԥшааратә тур иалагаанӡа Инал Габлиа ахәыҷқәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Сгәыӷуеит, иахьатәи аԥышәа ишәоуа шәхы иархәаны, нас аиааира зго Урыстәыла ибзианы шәхы аашәырԥшуеит ҳәа. Уи азы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ачҳара, шәымшәан, азҵаарақәа ишәоуа шәазхәыцны шәмыццакӡакәа аҭак ҟашәҵала. Аилаԥшаара тур шьақәгылан хыхәҭак рыла. Актәи ажәахыркырала ргәаҭара, аҩбатәи аурыс бызшәа аҩышьаԥҟарақәа рыла, ахԥатәи Витали Амаршьан иҭоурыхтә роман «Аԥсҳа» зҵаарала аилыргара. Аццақәа зныз абилеҭқәа анышьҭырх ашьҭахь 20 минуҭ рыман рҽазыҟарҵарц. Абӷьыц аҿы атезис ҳасабла ирҩыз еиҭарҳәар акәын. Араҟа аконкурс аилагара аӡәгьы азин имамызт, раамҭа шаанҵәаз аҩра иаҟәыҵыр акәын. Ажәахыркырала агәаҭара ахәҭаҿы Саид Бирулаа итемазкын аԥсҭазаара ҵакыс иамоу. Сгәаанагарала, аԥсҭазаара ҵак амоуп уҭаацәа рыԥсы анҭоу. Раԥхьаӡа ицоит аҭаацәа, нас ажәлар, нас аԥсадгьыл. Анаҩс ауаҩы иԥсы зҭоу, са сгәаанагарала, аусура, бзиа ибо аус, дхәыҷахижьҭеи аҵараиурҭақәа, нас ашкол даналго, нас аҵараиурҭа данҭало, иара иалихроуп бзиа ибо азанааҭ, игәаԥхо азанааҭ. Убригьы, са сгәаанагарала, иазикроуп иԥсҭазаара зегьы. Арҿыхага абжьы гоит, аха Саид изыхҵәаз аамҭа иҽҭаикӡеит. Анаҩстәи ртемақәагьы ирымаз аамҭа иахымԥар акәын. Нанҳәа мза 3 рзы имҩаԥысыз аҩбатәи атур иалахәын хәҩык ажәабатәи аклассқәа рҵаҩцәа. Урҭ рахьтә хҩык Аҟәатәи ахәбатәи ашкол ахәыҷқәа, ҩыџьа Гал араион аҟынтәи. Раԥхьатәи атур аҿы иалахәын 70-ҩык, аҩбатәи атур иалахәын ааҩык, убарҭ рҟынтәи хҩык роуп ицо Москваҟа. Актәи атур мҩаԥган онлайн форматла, аҩбатәи мҩаԥгоуп лабҿаба. Актәи атур аҿы иҟан 40 зҵаарак ыҟан, ари атур аҿы, аҩбатәи атур аҿы иҟан 50 раҟара азҵаарақәа. Аҩбатәи атур мҩаԥысит иара ателедырраҭара «Умники и умницы» аформат ала. Ахәыҷқәа рхәыцшьеи аурыс бызшәа аҩышьаԥҟарақәеи ҳәа рыла рдыррақәа аадырԥшит. Мызқәак рыла дара ацараны иҟоуп Москваҟа, уа иҟалараны иҟоу аилаԥшаара тур ахысразы егьырҭ ахәыҷқәеи дареи еиндаҭлоит. Ари раԥхьаӡа иҟалаз хҭысуп, уаҟа иалкаахаз аҳамҭа ду изыԥшуп. Аҩыза ахҭыс иабзоурахеит ҳара ҳаиҿцәажәара, иҳауеит ааԥхьара. Даара ҳаиугәырӷьоит ахәыҷқәа Аԥсны ахьӡала иахьцо. Уа аиааира зго алшара рымоуп, иҭалоит МГИМО ауниверситет ахь. Аԥснынтәи ахадарагьы ҳацхрааит убри азҵаара аӡбаразы, адгылара ҳарҭеит, уи азы уажәшьҭа иалахәхоит хҩык Аԥснынтәи, азин ҳарҭеит, ҳазыԥшуп, ҳгәы ҳахыҭхыҭуа. Сгәыӷуеит, иахьатәи избаз ала, аԥышәара имҩаԥгоз ахәыҷқәа даара иазыҟаҵаны иҟоуп, рхы аус адырулоит, ашәҟәы иаԥхьеит ирыдыз Аԥсҳа Леон. Убри атемас иҳаман. Уигьы иааироуп ҳа ҳзы, раԥхьаӡа акәны ҳалахәуп уи аҩыза адырраҭара. Уаагьы сгәыӷуеит, алҵшәа бзиа аадырԥшуеит. Абас ала, ашықәс нҵәаанӡа еилкаахоит адырраҭара «Умники и умницы» иалахәхараны иҟоу. Уаанӡа Москвантәи иаарышьҭуеит иалкаау атемақәа. Урҭ ахәыҷқәа иазыҟарҵалоит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы. Уи иалахәхоит Аҟәатәи ахәбатәи ашкол ахәыҷқәа Дариа Ситникова, Анна Мҷыԥҳа, Саид Бирулаа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа мза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, иара убас ақәыршҩы. Уахынла 19, 24, ҽынла 26, 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.